Enggak, boleh pisan coba ukur. Tapi kalau ukur tiang kéné. Tapi boleh nambah nika, anu, sén-sén kan nggih. Enggak. Lan ben, Mas. Tidak, namanya gunung, Pak. Aduh, Sang Hyang poleng. Toh. Ada jaran lakwék. Yang kedék nu mendingan. Aja kiaput. Kan lebih kayak niki ya. Oh, niki aja. Tutupi tias nggih. Nggih. Panjangan dulunya niki. Warnanya sama. Sama. Tapi coklat juga deh. Ini. Nggih, ada. Agak tios nggih warnan taruné nggih. Inggih. Taman niki. Tapi kadang makan kenda. Kan lebih katos. Nggih, katos niki. Lumayan niki katos niki. Nggih. Nggih. Niki boné belum-belum pot. Gelas bingkrai niki nggih. Nggih. Bangunan gelas bingkrai niki. Nggih. Katos rot tadi pun. Nggih. Pot lah pelok niki. Ayo pulih nih ampun puput. Ampun, Mas. Keras, keras, keras. Oké saja niki. Nggih. Hidup tiang kénten né. Nika bangkis-bangkis. Oh, saja ngetel belum. Panas ngentak niki. Nggih. Oh, gandéng. Gandéng ini. Gablok. Pas kamera kénten. Nggih, ya lagi hobi kan batu. Kena kayak alit sareng masih tuh. Nggih. Ini. Umur kuda nih, Bang. Kelas 5 SD. Sekitar 11 tahun, 10 tahun niku. Oh, aduh, mati bener. Tapi ini kan harus kita. Iki, lecet-lecet. Maksudnya anak ada yang ada, pada tambah motor. Iya. Aduh. Itu yang pun ugi jadi kem. Yang kem. Ampun, ya wikanin jeroné. Nggih, nggih. Ampun, ya. Artinya sudah merasakan. Ya, ampun kénten. Kayak ugi kayaknya, kayak ugi takon geneng. Yang penting dianya kan ampun jelas berkeliling aja. Wénten aja poliang. Ya, nggih, dia lamun langsung ngosok kan aja. Kan artinya kualitasnya becik kan. Ay, lumayan nika. Nggih. Lumayan. Lumayan nika. Lumayan gitu ya. Jangan aja hobi to kéngké lah mana. Ampun ya. Itu kan pun paling jauh. Ah, Ponjok Batu mah dapat bulan pisan ya. Ring Buleleng. Buleleng nggih. Nggih, pun nyebaosang hobi mewah. Nggih. Ampun hobi nika, ampun ten sidang. Nah, buang malih. Kat tiang enten mrasidang numbas tan malih kénten ke tan ke Pulaki arah Batu. Dumun makita meli tan mrasidang, mun apiang mah. Numbas tan mrasidang. Banyak anak lah ketuka deh kata buat ya. Tapi tiang tan sangat demen mabungkung. Tangan api. Ya, jedau-jedau kan. Kira uneng kan. Oh, tak mubah. Di kedai kita kan tukang batu sikat dari Mas Jeti. Terus balian Pak kata cara demen gitu. Senin itu yang demenin setelah kosong nika tiang kosong. Oh, enten corak muncul nika. Nah, nika tiang demen nikmati nika manten. Oh, berarti sesuatu yang tidak terduga tiba-tiba muncul. Nika ampun demen tiang. Kan ten uningin niki mentahnya, begitu dia dipotong baru kelihatan sedikit, setelah jadi baru kelihatan. Nika ampun demen. Prosesnya berarti ini. Proses ini. Yang nika demen. Ya seni ya lambang tiang nika. Nggih. Biasanya nika justru kepuasannya. Nggih. Ke ampun kepuasan. Betul, betul. Oh, polih runtuh nak alit. Nggih. Kok nak lo nika koe. Dan Pak mriki kan nika anu tiang niki. Kan puput tuh. Pak mriki. Nggih. Nggih. Tukang besi apa? Cat putih, eh. Bos ya. Oh. Méh. Mati. Ini beragan, Dik, sing ngéngkén nih. Cuma kalau ngerang asem. Pak, minum, Pak. Udah, kamera, minum dulu. Ini toya gitu. Nggih, suksma. Pada bagus ini nih. Oh, napi? Tiang jeg tan taén kija, Pak. Tiang niki nak jeg tan profesi tiang puniki. Nggih, tiang pun 15 tahun tiang ngoyong. Lemaketan anu tiang. Tiang tan sira, tiang pesu kapah. Nggih. Tiang tan. Abot tiang tan awak. Tapi dumun, nak né, waktu karya alit nak né. Karya alit né, nak. Tahun 97 terakhir. 97 terakhir né. Ada sisa terakhir ada? Nah, ba madagang dia. Oh. Madagang. Tapi dagang permata. Oh, oke. Dagang keris ya. Punya pakaryan. Iya. Ada yang kayak gitu. Oh. Nggih. Penyakit ada di anda. Ampun, cangkemnya ampun. Nggih. Benar. Pak, ini kan belum ya. Pak, belum ini, belum anu. Tanduk. Tan lah arsop yang lah warung cenik yang ben ngontrak. Arsop. Di mana? Tan yang orang Pujung, Pujung. Pujung. Mana yang Sebatu itu? Pujung Sebatu nih. Iya. Ijan Gunung Kawi, Gunung. Nggih, nika ampun sebelum nika ampun. Sebelum nika, pasaran. Nggih, nika ampun. Di pasar itu. Nggih. Nggih, nika ampun. Posisi kayak niki kan buaya sing batu. Iya, buaya. Wah, wah. Itu panak tiang memang lajang tapel. Keliling. Ngali-ngali tapel. Iya, rada. Enggak, paling prosesnya udah anu. Kanggé ya, dumun, yén makarya rerai 3 bulan, oh, puput kan. Rerai. Keputihané manten. Keputihan manten. Nggih. Lah kénten, tumbén sampai tiang kénten nika, lanang semangat orang. Iya, tentu, tentu, tentu. Nah, nah. Nggih. Apa jeg jo juna. Boleh tapel lagi 500 pun leng lah. Yang permata naik bedeman kena, atau lagi 5 juta bisa beli. Nggih, nika indik selera. Nika ampun. Dan anak tukang kupéng ampun, yén ori nak moran bedén ampun ngelingkung. Tapi kan karena liu pilihan pasaran akéh. Nggih, akéh. Akéh pasaran ampun. Ya, ini bukan kayak nangis. Iya, nangis nih. Oh, bukan main lah. Ada nih sih kan. Ini aku cek. Ini sesuai dengan jiwa sendiri, ini kan pirang. Hobi, kembali ke hobi nggih. Enggak, ini ke gedé, oh. Dengan aja. Maksa pun ada. Enggak seni. Mewah. Udah boleh taruh kita di, boleh taruh kita telepon. Yang dulu kungkang. Iya. Sami tiga macam ada. Apa ini? Itu di, anu, itu tanya mungkin. Tiga. Tiga. Ketiga boleh itu. Nah. Itu pohon. Itu pohon itu. Niki kan samian. Nggih, nggih. Tiga dalam. Nggih, nggih. Terus kencang, terus mati kan. Tuh. Mati kadén niku bongkol kari paling 2 meter. Satu pohon. Satu pohon. Nah, carang kan nyak les gedé-gedé. Iki ampun tak, Bu. Kan mungkang kan meles. Oh. Belum. Kan dukun kan meles. Topéng rika ring Cokorde berkisaran kuda siki? Nggih. Tapi wénten manten nggih? Wénten, wénten. Nuut masih naga apa? Nuut. Nuju éngkén bisa jak sedeng ajané kan jak bisa mahal ten nyucén gitu. Oké. Nggih, mahal ten nyucén. Nuut, nggih, anaknya. Dan lah cara dipulang iya, dia lepas, dia lepas. Anak seni sekan, énten. Nggih. Terus. Nyén? Adané. Da Putu. Mati ya? Udah nih semua. Runtuh. Oké, taruh. Man, ada ngenék dini, sing kok. Ini sih. Sing. Ya, ini. Putu dia sing nemu apa tadi? Putu. Putu ni. Biasa. Biasa. Dan. Ini Raul. Hah? Awak, belum awak. Belum awak. Biasa kan nangis ni. Iya, sama nak. Kan boleh. Bon, atau? Bon. Iya, ini yang mana? Mana nak kata ya? Pasti dekat. Ini Ogoh itu yang punya. Hah? Itu yang punya. Ogoh. Oh, jentung mall. Naik ke jentung. Hei. Ndak boleh pisan coba ukur. Ukur tiang kéné. Tapi boleh nambah nika, anu nih, sén-sén nika nih. Ndak. Lan ben, Mas. Jadi ujung niki, ujung nika panjang niki ya. Mun paling nénah akéhan lah mun niki.